Apo nan tingga lai ko, jan Tuan? Iyo bak pituah urang, bak pituah juo, jan Tuan. Si Kukuik babaju balang, si Santi babaju suto, si Rani ka pakan mambali lado. Nan dijapuik alah datang, nan dinanti alah tibo, lah sanang ati kami sapangkalan, baitu pulo anak daro. Ndak, jan Tuan, dek ari lah bana mampatang juo, kojo duo tigo nak masuak kojo kami lai ko, jan Tuan. Bagi pituah kami, jan Tuan. Lah sampai dek Angku Bagindo Malin? Sampai, jan Tuan. Sampai dek Angku Bagindo Malin, artinyo lah tibo buah panitahan dek Angku ka adapan ambo, tapi ujuiknyo lah kapado nan basamo. Bana. Sapanjang buah panitahan Angku ka adapan ambo tu lah sapanjang adaik. Ya. Tapi sungguah pun lah sapanjang adaik, dek karano ado pulo nan manuruik sapanjang adaik. Ya. Dek karano duduak ambo di adapan niniak mamak nan bajanjang nan batangguang turun, dibaok katonyo mufakat, basaba Angku sakutiko. Ya, saba Angku, jan Tuan. Sutan Bandaro. Lalu, Angku Rajo Intan. Lah tibo buah panitahan dari Karajo Nan Pokok Silang Nan Pangka kapado kito. Betul. Artinyo, buah panitahan nan tibo ka adapan ambo tu lah ambo jawab sakiro-kiro. Tapi di adaik kato nan ka bajawab, dayuang nan ka sambuik, kok kato alun bapulangkan, sambah alun bapulangkan. Betul. Kato alun bajawab. Nan ka untuak mamulang manjawab, ko nan ambo japuik ka adapan Angku. Sampai, Angku? Sampai, Dek. Kiro sampai. Lah sampai dek Angku Rajo Intan, bak pituah Angku Rajo Intan manjalang, sayok ka dikirai malaki, kaki batumpu, dila kato bakeh, dek duduak duo tigo jadi niniak mamak, saba Angku Rajo Intan. Dalam adaik nan bapakai. Mano Angku Rajo Intan? Lalulah, Sutan Bandaro. Tantang imbauan Angku Rajo Intan tadi dari Silang Sapangka Karajo Nan Pokok. Iyo. Apolah imbau dari Silang Sapangka Karajo Nan Pokok, di ari lah malam juo, karajo ciek duo tigo nak mintak karajo kan bitu. Iyo. Dek gayuang lai basambuik, kato lai ka bajawek, lah dapek kato nan sulik. Sulik-sulik picak salayang. Kami sampai. Iyo lah, pribadi izin Angku Rajo Intan, bilang sampai Angku Rajo Intan. Di paneh nan barasak, di ujan nan babuah, iko pulangkan ka asalnyo, Sutan Bandaro. Pulang, Angku Rajo Intan. Angku Bagindo Malin. Iyo, Angku Rajo Intan. Artinyo, pado maso nan tako lah tibo buah panitahan dek Angku ka adapan ambo. Pado ambo lah baok bakato jo baiyo, bajalan jo bamolah. Iyo. Lah dapek kato nan sati, saulatan kato samupakaik tantang parmintaan Karajo Nan Pokok Silang Nan Bapangka. Bana. Artinyo, nak maansu karajo. Iyo. Kok lai sapanjang adaik lah dalam adaik nan bapakai, lah izin nan basamo, Angku. Lai sapanjang adaik, Angku Rajo Intan. Yo, kami palalu, Rajo Intan. Rancak dipalalu, Angku. Mano Angku Santi? Lai ambo, kini Angku Bagindo Malin. Yo, lah sampai tano alamat Angku Santi. Lah sampai dek Angku Bagindo Malin. Alah, Angku Rajo Intan. Sapanjang buah panitahan Angku Malin tadi nan tatunggang kabake ambo. Yo. Sakironyo tahadap tirano lah tangah pihak kami si Alek yo namonyo. Tantang buah panitahan Cik Bagindo Malin, alah ka sampai tando alamat, kan bitu kalaluannyo Cik Bagindo Malin? Bana. Ndak ado Cik Bagindo Malin, pihak dek kami ko Cik Bagindo Malin, sipik si Tirimina, basikek sambia bacamin, dulu kato basitinah, kini kato basicapek, basicapek lalu ka jauah, lah siko sampai Cik Bagindo Malin. Makasih banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Dari dusun ka Situjuah, Sirawik Pamanjuang Kalam. Ambo susun jari nan 10, sombah diri nan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Palukua batang malapari, pucuak sitawa ka manyambai, batang limpatno rapatakan. Sungguah pun ambo togak badiri, bukan ambo cadiak pandai, tapi pusako kato kami sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun dipohonkan kapado nan satu, maaf diminta ka Muhammad sarato Angku Pangulu. Ka niniak mamak nan gadang basa batuah, Bilau Maulana jo Tuanku sarato manti pagawai adaik. Nan mudo-mudo pambimbiang dunia, gadang ketek tuo mudo, sarato laki-laki jo parampuan nan ambo muliakan. Nan di lingkuang barih jo balabeh, dalam cupak jo gantang, dikanduang adiak jo pusako, bundo kanduang di dalamnyo. Panggilan ambo juo. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan karamaik, dubalang banyak nan sati. Kari talatak ateh banta, banta disusun ampek-ampek. Sambia togak manyambah, manyambah lalu ka nan rapek. Batagak pilano tampek urang mambuek ruyuang, tagak basabat bakarano, lah sapakek kami nan di ujuang. Rang kabun mandikan anak, manyasah kain taruhan, mintak ampun ambo kapado sagalo niniak jo mamak, sambah kapado pulang kapado Angku Mangkek Sati. Sambah pado ambo pulang kapado Allah, Cik Bagindo Malin. Apo nan disambahkan ka Mangkek Sati, tatangan cirano di dapan Mangkek Sati nantun. Alah mau kami takian cirano nan barisi, siriah nan tacabiak, pinang nan sagatok, sada nan sapalik, gambianyo nan sapupia, tambakau nan sajalua. Untuak panyapo niniak mamak, untuak panaguah alek jamu nangko, garanti baso basi dek kami, silang nan bapangka karajo nan tapokok. Ndak lai mau basandi. Kok kito etong asa cirano nantun. Cirano banamo cirano ameh, ameh campua jo perak, perak dicampua di timbago. Di ateh bukik pucuak rabuang, di bawah bukik aua Cino, di tangah-tangah ula bagaluik. Buah tanah urang Sungai Tuak, dibawo dek urang ka Balerong nan Panjang. Jikok kito pulo etong pulo isinyo, isi nan limo badunsanak, partamo siriah. Siriah banamo siriah kuniang, tumbuah di muko rumah gadang. Bukannyo rareh dek pangalan nan bakaik, bukannyo rareh dek angin tujuah ari, bukannyo rareh dek gompo tigo bulan. Rareh di adaik limbago kito juo. Jikok kito etong asa pinangnyo, pinang banamo pinang bodok, nan tuo pinang sanawa, tumbuah di balakang rumah gadang Pagaruyuang. Tinggi nan bukan alang kapalang, tuo lah tupai dek mamanjek, sakali arang sampai ka pucuaknyo. Gambia nan asa dari Payakumbuah diracik, dirabuih, dipijak, mangko kalualah gatahnyo, baru dimasuakkan ka dalam citakannyo. Jikok kito etong asa sadanyo, sada nan asa dari Lingkitang Lauik, dirameh di pati santan, dilatak di ateh tapak tangan, dipali di jari manih, raso-raso kalek-kalek jo manih. Jikok kito etong pulo tambakonyo, tambako nak urang Payakumbuah, diracik urang tigo luhak, lareh nan duo, luhak nan tigo. Ndak lai mangek sati. Buruang sinurak jo sinuri manari-nari ateh jurami. Siriah lah galak, pinang manari mancaliak rumah nan lah rami mangek. Ndak lai mangek. Kok siriah lah mintak dimakan, sada mintak dipali, gambia mintak dipipi, tambako mintak dipasuki. Iyo bak pituah urang tuo kito juo. Pilano di sandiang baka, kudo tiparuik di jarami, carano kami datang di baka, mintak disantok siriah kami mangek sati. Sampai mangek? Lah sampai dek Cik Gino Malin. Sampai mangek? Sungguah lah sampai dek Cik Gino Malin, sasuai bapituah Cik Gino Malin juo. Sairiang balam jo barobah, barobah lalu balam pun mandi. Sairiang salam dengan sombah, sombah lalu titah kumbali, ambo kambalin kapado Cik Gino Malin. Iya. Anak itiak pandai barandang, dapek kakinyo dek buayo. Duduaklah Cik Gino Malin jo batanang, nak ambo mulai jo bicaro. Iya, Satantang buah panitahan Cik Gino Malin tadi, kok anyuik lai, kok taserak lai ka ambo pilih, kok anyuik lai ka ambo pitih, pintih lalu ka ulunyo. Tantang panitahan Cik Gino Malin, nan lah tarajano lah tibo di tangah-tangah. Tantu kok siriah mintak dikunyah, pinang mintak digotok, soda mintak dibalik, tembakau mintak diisuak. Kan bitu buah kalaluan dari Cik Gino Malin. Bana mangek. Dak doh Cik Gino Malin, sapanjang panitahan Cik Gino Malin tadi, elok carano dipelegan, elok kato dipeyon. Pihak dek kami di siko, dek lai duduak jo niniak mamak sarato banantuo, sipek mananti Cik Gino Malin sakatiko. Mananti katiko, mangek? Ambo mangek sati. Lalu kami. Bunyi lah samo di tangah, lah datang, ucapan rundiang nan lah tibo. Ado. Tapi samantang sambah nan datang, kato nan alun bajawek, sambah nan alun bapulangkan. Nan ka untuak mampulangkan sambah jo manjawek, ikolah ambo jawab kapado Angku Ajetan. Satantang buah nan siriah tatapi mintak dikunyah, mintak dipali, mako mintak diisok. Sakironyo, kok ado nan manunjukkan Lah sampai dek mangek sati. Lah tibo buah panitahan dari karajo nan pokok, silang nan pangka, ka adapan mangek sati. Tu nan manjadi buah panitahan, tantang sia mukasuik nan basingajo. Pado kutiko kini ko, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digatok. Dek karano kato alun manjawab, kok gayuang alun basambuik, kok untuak manjawab jo mamulang, ko nan mangek sati japuikkan ka adapan ambo, kan baitu kalaluannyo mangek. Sapanjang buah panitahan mangek sati ka adapan ambo, lah sapanjang adaik. Tapi sungguah pun lah sapanjang adaik, dek karano 20 nan manuruik sapanjang adaik. Dek karano duduak ambo di adapan niniak mamak nan bajanjang nan batanggo turun, dibawo katonyo mupakaik, basaba mangek sakutiko. Sutan Bandaro, lah tibo lo buah panitahan tantu kapado kito nan basamo. Artinyo, nan manjadi buah panitahan dek karajo nan pokok, silang nan pangka, pado kutiko iko kini, siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidi mintak digatok. Satantang buah panitahan nan tibo ka adapan kito, dek karano kato alun manjawab, kok gayuang alun sambuik, nan ko untuak manjawab mamulangkan, ko nan dijapuikkan ka adapan Sutan Bandaro. Sampai, Sutan? Lah sampai, Angku Rajo. Kiro sampai. Lah sampai tanah ko jo tadak nan pituah karajo tabaga. Indak, indak ditantang, indak ditantang, indak ditantang. Tapi tamantang pun baitu. Punca sawah sapiriang lah masak padi, indak sabatang masak padi, indak sacabi dan indak sajinggok. Dek duduak dari wakatu sapati nan karajo tabaga. Dalam adaik nan bagai. Mano karajo tabaga? Lalu kan, sabananyo. Dek tantang pituah karajo tabaga tadi dari pukul 11 pangka karajo pokok. Apolah diimbun di silang pangka karajo tanam siriah, tanam nan pinang, tanam karakuak di alaman. Gatok cabiak nan siriah, gatok nan pinang, silang rokok, besok tanam. Kan baitu karajo tabaga. Sabananyo dalam adaik. Tantang itu tengah lah kami paiyokan di kudiah karajo tabaga dapek nan sabuliah, sabuliah picak salayang. Lah duduak di dalam situ namo karajo tabaga, lah dibari izin karajo tabaga. Lah sampai, lah sampai karajo tabaga. Pulang ka sana, Sutan. Pulang karajo tabaga. Ah, mano Gek Sati? Artinyo, pado maso nan tako dek lah tibo buah panitan di karajo nan pokok silang nan pangka ka dapan Mogek, tantang buah panitan tu lah dijawab sakiro-kiro. Tapi di adaik kato nan ka bajawab, gayuang nan basambuik. Kok kato alun manjawab, kok sambah alun bapulangkan. Kan itu nan Mogek Sati japuikkan ka dapan ambo. Artinyo, tantang buah panitan dek ambo lah bakato jo baiyo, bajalan jo bamolah, lah dapek kato nan sati, sabulatan kato, samufakat dek niniak mamak sabalah siko. Bana. Tu nan ka manjadi jawabannyo. Kok lah samo sasuai jo Mogek Sati, tapi kalau lai ado katukuak katambahnyo, bonah basaran juo ka dapan Mogek. Sampai, Mogek? Sampai, Angku Rajo Intan. Tu lah sampai. Lah sampai dek Angku Rajo Intan sapanjang buah panitan Angku Rajo Intan tadi. Tu dek iyo Angku Rajo Intan lah babawo bak kato baiyo bajalan malah. Lah dapek kato saiyo mancari kabuatannyo. Kini ambo pulang ka ansa jo dek Angku Rajo Intan. Acak dipulang, Mogek. Ah, manonyo, Cik Gino Malin? Iyo, Angku Mogek Sati. Sapanjang buah panitan Cik Gino Malin tadi, kok tinggi lamo ka lalai, kok jauah lambek ka sampai. Agak talalai ambo mangamulakan. Maaf, Cik Gino, dipabanyak Cik Gino Malin. Jalan biaso, Mogek. Sapanjang buah panitan Cik Gino Malin tadi nan taruih kapado kamu, kapado kami si alek jo namo nan duduak di tangah rumah. Tantang buah panitan Cik Gino Malin, siriah sacabiak mintak dikunyah, sudah mintak palik, kami mintak impik. Kan itu ka, buah kalalohnyo dari Cik Gino Malin. Bona, bona. Dari Cik Gino Malin, pihak di kami si alek namonyo Cik Gino Malin, sungguah sajo Cik Gino Malin. Kok iyo siriah ka dikunyah, pinang ka digatok. Karano kito lai basanak, barizin ajo ambo mangunyah siriah Cik Gino Malin. Apo barizin, Mogek? Ambo palalu Cik Gino Malin. Jadi. Apo, Gek? Lah masak siriah, Gek? Sampai, Cik Gino Malin. Lah sampai, Gek? Kok lah sampai, Cik Gino Malin, sapanjang buah jo titah Cik Gino Malin tadi, ketek di anjuang gadang, ketek di amba gadang, randah di anjuang tinggi. Tantang buah panitan Cik Gino Malin. Alah kok masak siriah, kan itu buah panitan Cik Gino Malin. Kono, Gek? Ndak doh, Cik Gino Malin. Siriah ko masaknyo tabagi tigo. Partamo masak diganggang, nan kaduo masak bamakan, nan katigo masak bamakek. Tantang nan Cik Gino Malin tadi, alah kok masak siriah bakunyah, kan itu buah panitannyo Cik Gino Malin. Apolah ka jaweknyo dari ambo Cik Gino Malin, sadangkan kampuang lai bagatah. Katiko daun lai bakilek. Gilo dikijok pinang mudo, rintang dirayu suka jo gambi. Diramu manjadi satu, dikunyah basilah bibi. Sarinyo naiak ka paroman, kaleknyo tingga di rambungan. Itu nah, lah masak siriah kami kunyah Cik Gino Malin. Lah masak siriah? Sakiro alah Cik Gino Malin. Nah, tarimo kasih banyak, Bang Gek. Ndak, kok siriah lah kanyo, kok siriah dimakan, sada lah dipalik, gambia lah dipipih, tambako lah dipasudi. Kok pinang lah digatok, Bang Gek. Di ari ko lah baremang patang juo, Bang Gek. Karajo duo tigo. Nak minta izin kami manjalankan carano kami, Bang Gek, ah. Ka Bapak minta pito kami, Bang Gek, Bang Gek. Sampai, Gek. Lah sampai, Cik Gino Malin. Oke, Gek. Kok lah sampai, Cik Gino Malin, manolah sombah nan titah dari Cik Gino Malin, nan tibo ka hadapan ambo. Ketek di amba gadang, randah di anjuang tinggi. Itulah nan manjadi buah panitan dari Cik Gino Malin, nan bak kini hari, karano hari di masa sore, dek karajo duo jo tigo, lah ka patuik kami manjalankan carano. Kan itu buah panitan dari Cik Gino Malin. Bana, Gek. Dak jo Cik Gino Malin, singkek sajo ka jaweknyo Cik Gino. Lah bulek aia di pambuluah, lah bulek kato di bapokek. Lah bapokek niniak mamak, silang bapangka, karajo nan bapokok, dibari izin Cik Gino Malin. Kami balalu lah, Gek. Lah, lah, lah. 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 Kayo. Lah. Lah. Kayo, kayo, kayo. Kayo, kayo, sini, sini, sini. Betul. Nah. Pak. Nanti. Pak. Nanti, boleh. Boleh. Bismillah. Mangkek Sati. Lai ambo, Cik Malin. Nah, tibo sambah ka Mangkek Sati. Apo ka di muko sambahan ka Mangkek Sati tantangan cirano, nah, tantangan hidangan nan tarhidang di muko kito basamo nangko. Iyolah. Yo, pan nan jauah tolong layangkan, pan nan dakek tolong tukiakkan. Maliek apo nan kurang-kurang nak buliah ditukuak, santiang nak buliah dibilai, kumpang ka ado ka di sisi. Yo, layang pan nan jauah, Mangkek, sampai, Mangkek. Lah sampai di Cik Malin. Sampai, Mangkek. Kok lah sampai di Cik Malin, sasuai bak pituah Cik Malin juo, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo. Satitiak indak lupo, sabari indak hilang. Raso disiram aia bungo, nak diurek pati santan. Lah bunsa sawah nan sapiriang, lah masak candonyo padi. Dek padi indak satangkai, dek pipik nan indak sigu, tabang nan indak sakali inggo. Pihak dek kami di siko, dek lai duduak baduo jo batigo, sarato jo niniak mamak. Ambo ambiak kato baiyo, mananti Cik Malin sakatiko. Yo, nasi mananti kan, enggak? Lalukan Mangkek Sati. Lalulah. Maliputi adaik nan basamo di rumah gadang nangko. Dari ujuang lalu ka pangka, dari tongah lalu ka topi, tampek ambo manimbokan pasambahan. Di dalam imbauan ambo kasadonyo, alambek pasambahan ambo kapado Angku Rajo Intan. Dalam adaik nan pakai, Mangkek. Mano ambo pasambahkan kapado Rajo Intan, dek lah tibo jambah juadah nan lah ka tangah. Tantang jambah juadah nan lah ka tangah ko, kilek kaki lah, kilek baliau nan lah kaki, kilek camin nan lah ka muko. Gabak dulu tando ka ujan, kiau di langik tando ka paneh. Condong marau lah ka tangkai, condong tua ka ureknyo. Nampaknyo kok rupo mintak diliek, kok raso mintak dicubo. Tantang rupo mintak diliek, pan nan jauah mintak dilayuakan, pan nan dakek mintak ditukiakan. Maliek apo nan kurang. Kok kurang buliah ditukuak, santiang buliah dibilai, samantaro jo nan tagak. Sakiro sampai, Angku Rajo Intan. Sampai, oke. Artinyo lah tibo buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan pangka tu ka adapan, Mangkek. Nan manjadi buah panitahan dek karajo nan pokok silang nan pangka. Jauah lah bajalan, nan ampia lah basilau, janjang nan tagak lah batingkek, bandua nan panjang lah batapiak, kok lapiak lah samo kito duo-duo. Masuo juo nan manuruik undang jo pituah, pan nan jauah mintak dilayangkan, pan nan dakek mintak ditukiakkan, maliek apo nan kurang. Ado kok kurang nan patuik ditukuak, santiang patuik dibilaikan, baitu kalaluannyo, Mangkek. Adaik basandi ka sabarang. Baoklah kato nyo bukik mananti ambo, basobok ambo manantikan. Ya, sapanjang buah panitahan Mangkek tadi kan alah sapanjang adaik, tapi sungguah pun lah sapanjang adaik, dek karano ado pulo nan manuruik undang. Apo tu nan manuruik undang? Rumah gadang di Pariaman, batunggak alah bakasau balun, kini balantai batu juo, buruang lah tampak ka pamenan, jinak lah ka tangan balun, kini sadang ateh kayu juo. Mako diambiaklah sumpitan gadang sarato damak nan baikua, disumpik buruang di ateh dahan. Satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babentan-bentan jo awan, balunta-lunta jo kabuik, salakik buruang nak ka tangan. Dibaok kato jo baiyo, diwalakkan kato sakutiko, mananti Mangkek sakiro-kiro. Sampai, Angku Rajo Intan. Sutan Bandaro, dek lah tibo lo buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan pangka tu kapado kito nan basamo. Tu nan manjadi buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan pangka tantang jambah juadah nan ka tangah. Pan nan jauah mintak dilayangkan, pan nan dakek mintak ditukiakkan, maliek apo nan kurang. Ado kok kurang nan patuik ditukuak atau santiang nan patuik dibilai. Tantang parmintaan dari karajo nan pokok silang nan pangka, iyo bapanjangkan lo dek Sutan Bandaro, sudah itu sampai, Tan? Lah sampai, Angku Rajo Intan. Kiro sampai. Lah sampai, ya, baik, Jenderal Pak Musuwa, ukuran di sana. Ka bukik tapakan kabuik, ka lurah batapakan aia, di sungai jalua bamain. Ka padang marantang tali, ka rimbo bakarek ratan, tabiang ditingkek jadi rimbo jo alah mupakek. Ka tibo di dalam rapek, adaik basidang dalam. Supayo suto nak salasai, nak samo naiak ka tangan, kato dilatakkan nan bari, nan bana kito simpan ka limbago. Dek duduak dari duo batigo, so, manunggu cerita. Dalam adaik nan pakai. Mana tu, Intan? Lalu kan. Kes tantang imbau Intan tadi, gayuang lah basambuik, kato lah bajawek. Pulang ni buah Intan dari silang sapangka karajo pokok tantang hidangan muko ko. Adaik cancang balandasan, adaik baliak basi Rajo Nang. Itulah tagak si Rajo Nang, urang tahu genyo elok sopan santun. Lah talatak hidangan muko kito nangko. Silang pandangan jauah mintak dilayangkan, pandangan dakek mintak ditukekkan, mancaliak apo nan kurang. kurang buliah dituka, senceng lah buliah, umpang buliah disisihkan, baitu Angku Jo Intan. Sabananyo. Satantang imbauan Angku Jo Intan tadi, lah dilayang ka nan jauah, lah ditukiak ka nan dakek, mancaliak apo kurang. Kurang tak ado nan ditukuak, senceng tak ado nan buliah, umpang tak ado sisik. Lah pandai anak bilo manyusun Angku Jo Intan. Bilang sampai Angku Jo Intan. Sampai. Di panen nan barasak, di ujan nan bapuhun, kito pulang ka asalnyo lah, Sutan Bandaro. Pulang Angku Jo Intan. Iyo. Apo namo Magek Sati? Artinyo, pado maso nan tako dek lah tibo buah panitahan dek Magek, dek ambo dapek surang babulati, dapek basamo bapaiyokan. Itulah dapek kato sapakat satantang parmintaan karajo nan bapokok, silang nan bapangka, satantang jamba juada nan ka tangah. Kurang dak ado nan ka ditukuak, sentiang dak ado nan ka dibilai. Lah elok susunnyo nan bak siriah, lah elok atoknyo nan bak batua. Bakapia ampiang rambayang, urang maampiang padi mudo, salang maliek lai sanang, kunun pulo atau apo ati nan punyo. Sampai, Magek? Sudah sampai. Dari juluak lah rarai, dari japuik lah sampai. Kini ambo pulang ka asalnyo, Angku Jo Intan. Rancak dipulang, Magek. Oh, mano Cik Gino Malin? Iyo, ambo Magek Putih. Dak ado Cik Gino Malin, sapanjang buah panitahan Cik Gino Malin tadi, tu lah ambo bawo bakato baiyo bajalan manyamolah. Iyo. Dek kami di siko Cik Gino Malin lah baiyo-iyo kami samo gadang, lah batido-tido kami jo mamak. Lah dapek kato kabulatan mancari, lah dapek kato saiyo mancari kabulatannyo Cik Gino Malin. Iyo. Tantang jamba juada nan lah ka tangah, nampaknyo kurang dak ado ka ditukuak, sentiang dak ado ka dibilai, umpang pun dak ado ka disisik doh. Dek jo nan arif bijaksano, elok susunnyo bak siriah, elok otoknyo nan bak jaguang, gamak sadang kacak tabawo, tampan lai cacek di mano latakan. Bukan basibak jo basisik, bukan bahinggo jo bateh, tumbuah sarubuak iko kini. Hanyo pituah kami ka dibari Cik Gino Malin. Sampai, Magek? Sakiro alah Cik Gino Malin. Sampai, Magek, dalam ko bilang, ko baliak tasomba urang, ko apo ka baliaknyo. Pituah nan Magek Sati mintak kapado kami, dibailah agak saketek. Tatakalo maso nan dahulu, di musim maso saisuak, iyo jo, mangko sabalun alek ka dikacak, urang nagari ka diundang. Mangko manyamuah bala nan si kambang, manamo si kambang manih, manyamuah sumpik basumpik, manyamuah ati lapiak basiang. Lapeh sahari duo hari lah masiak candonyo jamu, masiak dek singa paneh patang, masiak nan bukan alang-alang. Dibawo ka Kinci hanyo lai, atau ka Eler. Lah badantang alua nan bagantungan, lah manarun candonyo Eler. Putiah lah nyatonyo, padi lah nyatonyo di bareh, putiah nan bukan alang kapalang. Bareh di tanah dek si kambang, batanak bagantang-gantang. Nasi masak sumandan lah tibo, mangko manyanduak malah sakalian pasumandan. Sumandan bukan sumbarangan, sumandan sajak dahulu, tahu jo baso dengan basi, tahu jo riang dengan gendiang. Pandai magaknyo maagiah. Janang tibo lai ka manatiang, nyo natiang ka ruang tangah. Ikolah jinih juada nan ka tangah Magek Sati. Apo ini baatannyo lai. Rang tatak kayu bagatah, mararum lalu ka limbo, mulo inang urang tugakan di buah puatan tali alang-alang, talang sabatang kajuaran. Jamba nangko antah masak, antah tido, garam lai di pasia juo. Lado di parak alun tumbuah kunik, nan baru nan tugakan. Lah balatak si lantai papan, lah patah ka sanang mukuak, sadang nan masak kito makan, nan matah tinggakan untuak isuak. Iyo, bapilah. Putiah ati alah bakadaan, putiah kapeh buliah diek, putiah nasi buliah dimakan. Iyo, bapituah air putiah tuang ka baliak, tibo di baliak ngunguang ramo-ramo. Nasi putiah hidangnyo baiak, kito tarimo basamo-samo lah, Magek. Itulah je alek jamu kami makan, Magek. Sampai, Magek? Lah sampai, Cik Gino Malin. Sampai, Magek? Kok lah sampai, Cik Gino Malin, sapanjang buah panitahan Cik Gino Malin tadi lah kurang kapado kami, si alek jo namonyo. Sasuai jo Cik Gino Malin, air putiah tabang ka baliak, samo manyambuah si ramo-ramo, nasi putiah hidangan baiak, mintak batarimo samo-samo. Kan itu kalaluannyo, Cik Gino Malin. Bana, Cik. Ndak ado, Cik Gino Malin. Kalau baitu, Cik Gino Malin, singkek sajo ka jawab, Cik Gino Malin. Mulai dari Cik Gino Malin di pangka, nak kami tutuik di ujuang, Cik Gino Malin. Lah kami tabang di bismillah, Magek, ah. Lah, samo-samo, Cik Gino Malin. Lah, samo kito, itulah di ujuang, Cik Angku Jo Intan. Izin, Magek. Lembah, Cik Gino Malin. Bismillahirrahmanirrahim. Pusako jo limbago buliahlah kato disampaikan, ka ateh nak babuku, ka bawah nak burek, nak batamu kato nan duo. Mano kato nan duo, partamo kato sorak, kaduo kato alek. Mano katokan kato sorak, duduak malin sagamo sarato jo walinyo. Mano katokan kato alek, batanggo ketek, batanggo gadang, lah batamu asa jo usuanyo. Sahari raya ka dunia lah dibilang-bilangkan bulan, lah dietong-etong ka taun. Mangko labiah 15 taun, mangko barutang lah ibu jo bapo tujuah parakaro. Partamo malapeh sunaik jo paralu, kaduo mambawo ka tapian, katigo mangikakan, kaampek pakai gombak. Nan kalimo dibari namo, nan kaanam jikok ado anak sorang jo baduo disuruah manuntuik ilmu sorak jo basakolah. Nan katujuah tipak di parampuan, dibuekkan rumah jo tanohnyo, dicarikan junjuangan ka suaminyo. Kapiak mati di ulu, mati di rawa, ulak karang di niniak kami tahun nan dahulu lai magek ah. Kini nangko lansuang sakarang. Salagoji di sawah liek, ladang kami di landonyo, dek puji baso lai baiak, dek mamak pandai batenggang, barang salamaik karajonyo. Ndak den guru magek. Lah umpamo ka tangah pasapan magek tantu lah nak baco doa magek ah. Yo ujan nan basah, dek panen nan bapuun, dek ujan nan basah tantang anak kamanakan kami nan marapulai jo anak daro. Nyo lah dikawinkan Nabi, lah dinikahkan wali, apo urang kaduo nan pun, iyo baumua panjang, rasaki murah, di ati Islam, mati dalam iman juo lah andaknyo. Iyo rumah tangga yang sakinah mawaddah juo lah andaknyo magek ah. Kok nyampanyo turun ka batani, babatang togok, babatang togok, badahan godang, badaun rimbun, babuah lobek, boneh pulo lah andaknyo. Kok nyampanyo jatuah baniago, iyo tabali jo murah, tajua jo maha pulo lah andaknyo. Kok nyampanyo jadi pagawai, atau pagawai negeri, atau swasta, atau banyak sama. Iyo sayolah komandan kapadanyo, batambah pokek tiok tahun. Kawan karabatnyo batambah-tambah lah andaknyo. Tambah dari itu, magek, lah manompang riak di galombang magek ah. Apo nan manompang riak galombang tantang kamanakan kami ko? Namo-namo Ruhil Azmi. Ka dibagi gola Koti Intan. Yo, nan Koti Intan ko yo, baitu pulo lah andaknyo, batubuah sehat, babadan bata, iduik ati Islam, batin bariman juo lah, rasaki murah. Baitu juo lah kito samo-samo. Tambah dari itu magek, tolong dek pitih nan babilang, bia nan tolong dek bareh nan satekong, tatolong dek aia nan saukuran, tatolong dek kayu nan sakarek, tatolong dek jari payah sajo. Yo nan kami ko, nan sadakah ko yo batubuah sehat, badan bata, lipek gando lah gantinyo dah magek ah. Tambah daripado itu magek, lah takana pulo kami di urang-urang tuo-tuo kami magek. Iyo nan mancancang, nan malati nagari nangko magek ah. Iyo nan dahulu daripado kito. Bia nan bakubua di lauik, bia nan bakubua di darek, bia nan bakubua di rantau urang, bia nan bakubua di kampuang. Iyo kok dikubua kok sompik lapang, kok angek dingin, kok malam torang lah deknyo. Opeh sakalian azab, isi sarugo lah deknyo magek ah. Ndak nan banda tu magek kami, nan badiak bakakak, nan mamak kamanakan, nan baipa babisan, nan baayah bamandeh. Iyo, saiyo satido, suku sakato, suku sakato duo, dek saciek, bain salanciang, buah sampai ka lai. Sakalian bola tatulak, nikmat batambah-tambah ka lai, magek. Ndak kawa lahia, kawa batin, simpan nian, magek, doa, magek, sampai, magek. Lah sampai dek Cik Gana Malin. Sampai, magek. Sungguahlah sampai dek Cik Gana Malin, sapanjang buah pandiran Cik Gana Malin, itulah kato nan sabananyo. Kok diulang ditikam jojak, kok dikilim buhun, kok lapeh ditikam jojak, kok sipi, sio-sio utang nan buliah, kito simpan sajo dalam barih. Sapanjang buah panitahan Cik Gana Malin tadi bak pituah juo, saibaraik urang main layang-layang, bak bingkai lama tarajuak kencang batang maliu, angin limbu buka diadang. Kini ko manyelang bona kito kumpa ka kubalan, kato kito latak dalam barih, bana kito simpan ka limbago, mananti Cik Gino sakatiko. Sipek mananti kami, magek. Lalu kan, magek, sampai. Sambah kepada Allah. Iyolah. Ungku Rajo Intan, iyo mintak dibaco doa. Pihak di kami ko Intan, saibaraik urang mangaji ko Intan. Kok indak tabacokan juo ayatnyo. Tasodiak tabawo lalu, tibo nan panjang tapendekkan, tibo nan pendek tapanjangkan, lapas batuka jo maknanyo. Tolong bacokan dek Intan. Bak pituah juo Cik Intan, dek si Malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan. Iyo si Malin mambacokan Cik Intan, kami manampuangkan sabalah siko basamo-samo. Sakiro sampai Ungku Rajo Intan. Lah sampai dek magek? Sampai dek magek, artinyo lah tibo pulo buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan pangka kapado magek. Tu nan manjadi buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan pangka, tantang sia mukasuik nan basangajo pado ari kini ko. Iyolah. Artinyo bona, kok cupak tatogak lah baisi, limbago lah samo kito tuang, kini nak disalasaikan lo utang ka agamo, kan baitu kalaluan. Iyo, bana. Tantang si marapulai jo si anak daro ko, nan bak pituah urang tuo jo. Iyolah. Yo, tantang si marapulai si Mancayo mudo ko. Iyolah. Badan ketek baru ka gadang, umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang, pandapek balun, pangalaman kurang. Iyolah. Barek urang ka balayia, sampan ketek pangayuah bilah, ombak galombang nan ka diadang, iyo raso ndak ka mungkin. Nak jan karam di lautan, mako mamintak kapado kito basamo, mamohonkan kapado Allah manjadi kaluarga sakinah mawaddah, iyo andaknyo. Iyolah. Tambah lo daripado itu, tantang, iyo, adok di ateh dunia ko kan balalain. Bana. Kok jampang turun ka tani, ka sawah jo ka ladang, batobek jo bakarambak, andaknyo apo dikakok, andak manjadi. Iyolah. Baitu pulo kok turun ka galeh. Muluik manih kacindan murah, langganan banyak toko tanamo, mambali murah manjua balabo juo andaknyo. Bana. Kok lain pulo untuang, dingin paruik mandeh manganduang. Tapiliah manjadi pagawai atau bawiraswasta, badikari tagak surang, iyo sumarak juo andaknyo di dalam kampuang. Yo, kalau kok sadiak tampek urang batanyo, kok kayo tampek urang salang pinggang, kan baitu kalaluannyo, Mogek? Iyo, bana, Jan. Ndak lai, Mogek, dek karano doa ka dibacokan, disuruah nan pandai mananti, Mogek, sakutiko. Mananti kami, Angku Jantan. Sutan Daram. Lalu, Angku Rajo Jantan. Iyo, tu lah tibo lo buah panitahan dari karajo nan pokok silang nan bapangka. Bana. Kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampuan, pancarian Sutan Daram, sampai Sutan Daram? Lah sampai, Angku Jantan. Sudah sampai. Lah sampai, Angku Jantan, Pak Pituan, Angku Rajo Tiko, dek jalan lah tarangkan, cupak tagak lah taisi, lembago lah dituang. Dek gamo ka disalasaikan dulu itu, iyo, Angku Jantan. Iyo, satantang si Maruf Mureh ko, nan bagala Mancayo Mudo, sarato jo Kopi Intan. Istilah kok umua alun satahun jaguang, kok darah alun satampuak pinang, atau balun pangalaman dalam barumah tanggo. Ibarat kok padi salibu, awak tumbuah musim tarampau, buek tagantuang ka jarami, rangkiang tinggi nan ka diadang. Yo nak mintak dibacokan doa. Kabeh tu punyo. Yo satantang pintak kuntan gayuang, yo basambuik kato jawek. Kok yo nak ka baco doa ni, yo nak malin, salah malin, salah malin, salah ka kitab, salah tukang binaso kayu, kan baitu juo. Bagitu suo nan pandai bangka Intan. Carian. Samo mano pulang, Angku Rajo Jantan? Pulang, ya, Kak. Pulang, ya. Bagian satu. Ya, tentang permintaan karajo nan pokok bubuang ka udaro, insya Allah dibacokan doa dek nan malin, kito manampuang samo-samo, oke? Ayo, oke. Kito pulang sajo, Angku Rajo Jantan. Pulang, oke. Mano tu malin? Iyo, Angku Jantan, apa maksudnyo? Dah tu malin, kok ndak lah buliah pintak lah ka bagabu, lah ka bacondo, mano tu malin, bakalah, bakalah, malin bangka. Lah, kamu buka apa, mau lah kamu buka apa, ngomong dia. Lalu, terima kasih. Sungguah Angku Manti Dalimo surang nan tasombah, nak sarapeknyo lah. Sagalo niniak mamak nan bajanjang naiak batangga turun. Nan pai sabondong lalu, nan pulang satampuak suruik. Sarato alek nan bakarapatan, nan duduak di tangah rumah, tampek ambo manimbokan sombah. Indak ka diotok dibilang golak, sado nan indak taotok jo tabilang. Bukan ambo maraso ka malampau jo ka malinteh di hadapan niniak mamak karajo nan bapokok silang nan bapangka. Sungguahpun di ambo tarabiknyo sambah lah kato jo nyo mupokek untuak manimbokan sambah kapado Angku Manti Dalimo. Mano sambah nan ambo timbokan kapado Angku Manti Dalimo nan bak kini hari. Dek ado awai ka dikakok, rundiang sapatah nan basobik, jalan nan pasa nan batampuah, batang tagolek nan batiti. Nak izin ambo mambitaruahkan si marapulai kapado kito nan basamo. Mintak jo baizin ambo, Angku Manti Dalimo. Sampai, sampai hati, ya? Sakiro sampai, Angku Manti Dalimo. Sampai, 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 sati, indak ka diulang, bak manyapu, indak ka dibaliak, bak manggang, basobak, bapayolah, bapayolah, hati. Ah, Pak Bagas Sati. Lai ambo, Manti Dalimo. Tantang panyambuahan pasambahan Pak Bagas Sati tako. Iyolah, ka babizin ajo, Pak Bagas Sati. Barizin ambo tagak, Angku Manti Dalimo. Ka babizin, Pak Bagas Sati. Oh, mano Cik Malin? Yo, ambo Angku Bagas Sati. Barizin ambo petua, Cik Malin. Tadi. Apa ni? Muko. Apa ni? Dari dusun ka Situjuah, Sirawik Parancuang Galan. Ambo susun jari nan sapuluah, sambah saujuik dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mintak ampun ambo pado Allah, dimintak ka nan banyak, ka niniak mamak jo pangulu nan gadang basa batuah. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, alim ulama jo tuanku, manti pagawai adaik, hulubalang jo ampang limo, bundo kanduang samo di dalam, panggilan si pangka juo. Manyurek di ateh pintu, manggarang di tapak tangan, malompek nak basitumpu, mancuancang nak balandasan. Sakali ambo maimbau, sapatah rundingan lalu, sungguah cek Gindo Malin surang nan taimbau. Batin dek adaik kasadonyo, pangona batin ka nan rapek, ujuik sombah ka nan banyak, sujuik sombah ambo manyambah kapado Cek Gindo Malin. Sombah pado Allah, Magek. Palupu batang malapari, pucuak sitawa akan manyumbai, batang limpato urang patahkan. Sungguah ambo tagak badiri, bukanlah ambo urang cadiak pandai, pusako kato ambo pasambahkan. Dek sangaik suko mungkin tadorong, bak pituah urang tuo juo, harimau talampek dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Ambo kok sasek manyampaikan, rundiang kok salah manuturkan, usahlah ambo dibari malu. Bak tabu singkek kurang tabuli, manarimo ajaran dari mamak kurang samparono. Sasuai bapituah juo, dek tadi Cek Gindo manabang di pangka, kini kami manabang di siko pulo. Takalo sumua dikali, samaso rantiang ka dipatah, pangulu badiri dalam nagari, mamangun adaik jo pusako, manyusun cupak jo gantang, maadokan bari jo balabeh. Di adaik nan mamakai, pusako tingga mangalui, cupak tatagak, utang maisi. Sungguahpun nan sagonok itu, dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dicarilah bulek nan sagolek, picak nan satapiak. Kok bulek lah bisa diguliangkan, kok picak lah bisa dilayangkan. Mangko pihak kami jo si Pantang Marapulai jo namo Satangan si Marapulai nangko, kok datang baumpamo puti, kok datang baumpamo sutan, nan mananti baumpamo puti, santano ditimbang lah samo indah kaduonyo. Bukan Tanjuang Pandan sajo, ka junjuang aia jo siriah. Bukan Pasumandan, Pasumandan sajo. Kok auih ka tampek mintak aia, kok lapa ka ganti mintak nasi, ka ganti bundo kanduang pulo di siko. Tambahan nan daripado itu, tantangan si Marapulai nangko, umua alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang, pandapek kurang tantang barumah tanggo. Tambahan daripado itu, kok lupo iyo nan ka maingekan, kok tadorong iyo nan ka manyintaan. Salah silik iyo pulo dek niniak mamak nan ado di dalam suku Dalimo nangko. Tambahan daripado si Marapulai, kok ka bukik samo mandaki, kok ka lurah samo manurun, kok ka ilia sarangkuak dayuang, kok ka ilia sarantak galah. Kok elok ratak lidahnyo, bao kusuik manyalasaikan, kok elok ratak tangannyo, bao kurang jo manukuak. Tambahan daripado itu, tantangan si Marapulai bak ibarat padi saribu, urek nan tagantuang di jarami, rangkiang tinggi katigo, rangkiang tinggi nan ka dicinto, antah pabilo ka bataruah. Pihak dari kami di siko, taradok si Marapulai, iyo nak batarimo di ati nan suci, muko rajo niaik, di dalam adaik jo pusako. Sampai Cek Gindo Malin. Sampai, Magek Sati. Sakiro sampai Cek Gindo Malin. Sampai, Magek Sati, dak ka baliak, tak sambarang ka baliak, Magek, kami duduak duo batigo silang nan pangka karajo nan pokok. Iyo, basobati Magek lah juga. Basoba Cek Gindo Malin. Mano Magek Sati? Lai ambo, Cek Gindo Malin. Tantangan Magek Sati mampataruahkan Marapulai ka dek ka pakai silang nan bapangka karajo nan pokok. Iyolah. Ka pataruah Magek tu lai ka kami unian Magek. Ndak lai tantang Marapulai ko. Iyo, kok takolok lai ka manjagoan, kok tadorong lai ka mansentak, kok taluncu lai kami elo, apo tantangan si Marapulai ko lai kami bawo baiyo batidok. Iyo, kok ka ilia lai samo mandaki, kok ka lurah samo manurun, Magek. Ndak lai kami, Magek, iyo, lah pucuak dicinto lan timur, Magek, kok dak tatampuah niniru, dak tampuah di talapak tangan niniru kami tampuah, Magek. Dak tatampuah talapak tangan bumi langik kami tadang, Magek, lah samo nanti kami, Magek. Lah sampai, Magek? Lah sampai, Cik Gindo. Sampai, Magek. Pihak di kami si alek jo namonyo, Cik Gindo, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Kini ko pihak nan kami si alek jo namo, Cik Gindo Malin. Nah, kok kami datang tu lah babukak pintu, kok duduak kami lah bakomangkan lapiak, kok auih lah batuangkan aia, kok lapa lah bahidangkan nasi, indak kopek nan katigo, antak kok puji nan ka buliah. Baa tu sakarang kini nangko, saibarek buruang pipik, tabang babega-bega jo udaro, balunta-lunta jo kabuik, babintan-bintan jo awan. Pueh malayang nyo malayok, sudah maninggi nyo marandah, tabang ka padang ribu-ribu, iyo nan ka rimbo nan satumpak. Sadang mamakan buah rumpuik, litak lapeh auih pun tibo, nan bak paneh ditimpo rinai, sajuak nan bukan alang-alang, sajuak anggoto katujuahnyo. Dek lah sudah minum jo makan, mangkosuik bana dalam hati, nak manuju pinang nan sabatang. Kok tagandang alah bapamatang, kok miliak alah bamuaro. Pihak dek kami, kok duduak lah maraso panek, kok tagak lah maraso paniang. Nampaknyo duduak iyo nak murak selo, kok togak iyo nak maluengkah, nak manuju pintu nan tabukak, mintak dibari izin kami dek Cigindo, di hati nan suci, di muko nan janiah. Sampai Cigindo Walid. Lah sampai, Walid. Sakiro sampai Cigindo Walid. Sampai, berarti tantang dah minta maaf, ye. Ndak lah barengek bulu kuduak, ndak sanang ati dah. Lah, tu mah sabananyo. Tapi satantang pun baitu, mungkin tantangan kami le duo, tigo ini, amak sanang sangka, mungkin, ya. Dalam biaso, Cigindo Walid. Mano Mogek Sati? Lai ambo. Tantangan kamanakan kami tadi, Mogek nan manumpang riak di galombang, yo nak duo tigo puluah ka lampau, yo nak mamilih pasangan kami Mogek ah. Yo nan pati intan ko Mogek. Nah, apo Mogek? Yo, baitu Mogek. Sampai Cigindo Walid. Ya. Kok lah sampai dek Cigindo Malin sapanjang pituah Cigindo tadi. Dek banyak kecek, banyak nan sasek, lamo barundiang, banyak nan sumbiang. Sapanjang buah panitahan Cigindo Malin tadi, yo, kito luluihkan ka tanah lakang, kito anyuikkan nan laluik nan larek. Kito luluihkan tanah lakang, kito anyuikkan ka laluik darek. Di naluri kito basimpang, tapi siko, abih siko, kito pakai jalan biaso Cigindo Malin. Tantangan Mogek tadi lai ka, dek kami manjalankan, dek kamanakan kami lokasi tadi, nak basalam-salam jo mamaknyo. Jadi, kok intan, lah, tantangan dari Ustaz Mogek, duduak bawah selo, togak bayangkah. Lai, kok ndak lai ka balaku, pintak lai ka buliah Mogek. Tapi sabalum Mogek buek selo, ado jo pintak kami lah Mogek. Apo pintak kami Mogek, tantangan ka datang Mogek, ka tangan Mogek tadi nan basamo. Beda tatagua sapo dek kami tadi Mogek, kuduak badan sampik, eh. Yo, kok makan kok kurang kanyang, minum kok kurang sajuak. Kato-kato kami kan sadurun kudian, tak kudian tak kurang. Ndak dapati di tompek, eh. Ndak yo Mogek, ampun yo maoh, suko yo lah kami tinggal Mogek, ada satu sekolah pe, Mogek, Mogek, jadi suti, mungkin dan Mogek, sampai Mogek. Tapi pakai yang biasa di sini, Malin. Jadi, Mogek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.